Oli, daj buzi. To... Nie chcesz mnie. Ale wziąłeś zapalniczkę. Oli, dmuchnij szybko. No zrób. Już się pali chyba, no? Jak to się pozwala? No tak ja. Nie rób, ojej. O. Co to jest? To jest gaz, prawda? 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Kraska pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. To jest mój studio. 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, Niech żyje nam. zdrowiu, szczęściu, Pomyślności niechaj żyje. Rybka się popłakała ze śmiechu. Oli, dmuchaj. To się zaraz wypali, to wtedy. Tak, niech się wypali. Oluś, Co to było? daj piątkę, daj myszko. A to zaraz- Daj. Piątek zrobi jeszcze nie. Cały tor. Dziękuję, dziękuję. Każdy będzie był jak się opisywać. No, Dmuchnij. no dmuchaj. No już. Weź świeczkę. Brawo!